channel YouTube Aceh Explorer. Subscribe, komen, like, dan share. Aceh Explore. Engkau amat amati dan engkau sungguh-sungguh hai akan sifat perempuan yang sunat dipilihnya akan dia, lagi yang jadi mengkekalkan bertaulan dengan dia. Ya. Maka seyogyanya engkau amat amati dan engkau sungguh-sungguhan akan sifat perempuan yang sunat dipilihnya akan dia, lagi yang jadi mengkekalkan bertaulan dengan dia. Jadi geutanyoe dalam hal tapiléh jodoh, nyoe beuhati-hati teuh dan beusunggoh-sunggoh. Mangkiban cara tapiléh ureueng inong, nyan ureueng inong nyang sunat tapiléh, kira-kira nyang jeuet beukeukalan tanyoe ngon ureueng inong nyan. Makna beukeukal beutaulan, beusabe-sabe tanyoe ngon ureueng inong nyan saboh ureueng inong teuh, beujeuet keu ngon teuh. Ha, jeuet keu sahabat meupisah ngon maté. Ha, lagèe lam doa, Allahumma la tufariq illa bil maut. Ha, Allahumma la tufariq illa bil maut. Ha, Allahumma la tufariq bainahuma illa bil maut. Ya Allah, bèk neupisahkan dua lakoe binoe nyoe keucuali deungon maté. Ha, jadi beupisah udép. Beukeukal tanyoe taulan teungoh ureueng inong nyan sampai tanyoe abéh umu teuh. Ha, nyan meunan cara sifat tapiléh ureueng inong. Nyan teungoh-teungoh awal peurjalanan peurkawinan, nyan beutuha teungoh ureueng agam nyan, beutuha teungoh ureueng inong nyan, meupisah ngon abéh umu. Man soe awai meupisah. Jadi bèk tamita jodoh tanyoe ngon saboh sifat nyan, ngon sifeuet nyan beurantakan di donya kon. Gohlom abéh umu ka hana lé. Nyan adak jeuet geutanyoe beukeukal, maka geupiléh teuk sifeuet ureueng inong. Padum boh sifeuet ureueng inong nyang tapiléh, yaitu deulapan peukara. Ha, nyan cara piléh ureueng inong. Ha, ureueng inong nyang cit ureueng agam. Tapiléh beuna lapan peukara. Yang pertama, hendaklah engkau pilih akan perempuan yang beragama, yang salihah, yang takut akan Allah Taala. Nyan pertama. Yang pertama, itanyoe tapiléh ureueng inong, ureueng inong nyan nyang yö keu Allah, ureueng inong saleh. Yö keu Allah, geuh han jeuet, han geuteujeuet murka keu Allah, geuibadat keu Allah. Nyang keu nyan tipe nyang pertama tapiléh ureueng inong nyang na agama, nyang saleh, nyang yö keu Allah. Lagi nyang beukekali berbuat ibadat. Nah, gobnyan selalu berbuat ibadat. Seumayang limong watèe lé pokok that. Ha? Ha, itulah. Ha, itulah. Ha. Ha. Amin. Amin. Waalaikumsalam. Ya. Jadi, sambungan lom, tapiléh ureueng inong lapan peukara. Pertama, hendaklah engkau pilih akan perempuan yang beragama, yang salehah, yang takut akan Allah Taala, lagi yang mengkekali berbuat ibadat, lagi yang menjauhkan akan segala yang diharamkan. Nyang keunyan tipe nyang peurtama nyang tapiléh ureueng inong, ureueng inong nyang le agama, ureueng inong nyang sifeuet geusaleh, lheueh nyan gobnyan geutem peubuet ibadat dan geutem peujiôh droe peue nyang geupeuhareuem lé Allah. Nyan meunyoe nyan kriteria peurtama tapiléh, mudah-mudahan nyan aman rumoh tangga. Ya keu Allah, ureueng saleh. Ya. Telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tunkahul mar'atu limaliha, wa jamaliha, wa hasabiha, wa diniha, fa alaika bizatid din." Tunkahul mar'atu limaliha, wa jamaliha, wa hasabiha, wa diniha, fa alaika bizatid din. Artinya, berkahwin akan perempuan itu karena, artinya, berkahwin akan perempuan itu karena hartanya, dan karena eloknya, dan karena bangsanya, dan karena agamanya, maka lazimkan olehmu berkahwin dengan perempuan yang mempunyai agama. Nyan sabda Nabi. Tameukawen ureueng inong ngon ureueng inong, peu kheueh karena harta, karena cantik, karena keturunan, karena agama. Tapi dalam hal padum peukara nyan, nyoe leubeh geuutamakan tameukawen ngon ureueng inong deungon peusoalan agama. Karena phon ilée gobnyan agama Islam. Lheueh nyan, lam hal gobnyan agama Islam nyan kon seukeudar agama. Beuibadat, beuyo keu hareuem. Nyan, ya, nyan ban jalan. Dan lagi sabda Nabi sallam lom, barang siapa berkehendak berkawin akan perempuan karena hartanya, dan karena elok rupanya, niscaya diharamkan akan hartanya, dan elok, yakni ditegahkan akan hartanya dan eloknya. Nah, neupeugah Nabi, soe mantong nyang meukawen ngon ureueng inong gara-gara harta. Nah, gara-gara ureueng inong nyan sidroe ureueng kaya, aneuk peujabat, aneuk ureueng po, nah, gara-gara harta tameukawen. Atau gara-gara tari. Jadi, sidroe ureueng agam meukawen ngon ureueng inong nyan faktor karena ureueng inong kôb tari. Ha, kôb cantik. Ha, atau gara-gara harta. Meunyoe nyan faktor sidroe ureueng agam meukawen gara-gara harta dan gara-gara tari, nyan harta hana meurumpok cit. Ha, berarti nyang meunoe. Nyoe payah meukawen ngon janda nyang kaya. Ya, karena harta pula. Enteuk ujong-ujong hana jimeurumpok. Geupadok lé Allah. Geuhindap peue kheun geubatasi lé Allah. Tanyoe nyan target teuh, kana niet hana gét, kana faktor harta untuk tamiliki harta, nyan Allah peue kheun geuhalangi. Niet geutanyoe. Nyan. Dan meunan cit meunyoe sidroe ureuëng inong meukawen gara-gara tari. Nyan tari nyan gadôh cit. Tanyoe bak tameukawen ngon sidroe ureuëng inong nyan, kana ureuëng inong nyan putéh kuneng. Oh, idong geumancong. Nyan bak saboh saát hana lé jih teuk. Barô ateueh seupal ka hana lé boh idong. Na keunong peunyakét bacut ka gadôh tari. Jadi gadôh tanyan. Tameukawen gara harta, pih harta nyan habéh. Tameukawen gara-gara tari, tari nyan pih hana abadi. Tapi meunyoe tameukawen tanyoe sifeuet ureuëng inong gara-gara na akhlak, taát keu Allah, ya keu mungkar Allah, hai peubuet meudosa, nyan keukai. Kana ureuëng meunyoe ka ya keu Allah, taát keu lakoe peugah. Pakon geupiléh agama? Meunyoe unsur keu agama, jamaah, ureuëng galak jamaah, galak seumayang, galak ibadat, nyan keu suami yo. Maka geupiléh agama. Nyan, ya. Dan barang siapa berkawin akan dia karena agamanya, niscaya diberi rezeki oleh Allah Taala akan dia akan harta dan eloknya. Ya. Neupeugah Nabi, soe mantong nyang meukawen ngon sidroe ureuëng inong kana agama, nyan lé Allah Subhanahu wa Taala rezeki-rezeki geubi keu suami nyan. Ya. Tapi meunyoe tameukawen ngon ureuëng inong tatiep faktor harta dan tari, nyan hana geubi rezeki lé Allah. Kana niet hana gét. Nyan dak tapi sinih, pi kureueng, han peue kheun bangkrot, dak nyoe tapeue barangkapeue han geubi lé Allah. Kana tajak cari ureuëng inong gara-gara harta. Meunyoe sidroe ureuëng agam meukawen ngon ureuëng inong gara-gara agama, nyan harta geubi. Galak ureuëng inong nyan, teuntang pakon galak teuh, kana kok teuga di ibadat. Jamaah hana pri-pri, akhlak sopan, ngon ureuëng chik gét, ngon keuluwarga gét, ngon teutangga gét, gara-gara nyan galak aku. Geubi lé Allah. Kana jak mita ureuëng inong gara-gara agama. Gara-gara bak ureuëng inong nyan kuat peubuet peurintah Allah, geutem jiôh larangan Allah, nyoe faktor jiteutarik keu ureuëng inong nyan, nyan rezeki geubi lé Allah. Nyang keu hana teuntée jih, teutahu ureuëng agam tari keudeh, ureuëng inong hana tari, ka kaya geuh. Ladôm ureuëng agam hana tari, peurumoh meujreh putéh. Dan teumangkrot pih habéh. Awai haba u blang, awai haba u gli. Pane tari lah. Ha? Nyang keujeuet meunyoe taseutôt itanyoe faktor agama, Allah geubri rezeki. Ya. Ya. Dan dipaham daripada dua hadis ini, bahwasanya seyogyanya bersungguh-sungguh memilihi akan perempuan yang punya agama, karena berkawin dengan dia itu menolongi akan berbuat ibadat. Nah, maka dua boh hadis nyan jeuet tacok keusimpulan, itanyoe tamita ureuëng inong, tamita u peurumoh teuh, kana faktor agama. Pakon? Kana meunyoe tacari ureuëng inong faktor keagamaan, nyan ék tulông geutanyoe berbuat ibadat. Tameukawen ngon ureuëng inong taat, ngon kuat seumayang suboh, ngon kuat simat ibadat nyang laén, nyan itanyoe ureuëng agam nyang beu-o-beu-o bacut bak ibadat ka ibantu lé ureuëng inong teuh. Teuh suboh kadang ureuëng agam hana geutem beudôh, ikheun lé ureuëng inong, beudôh ka azan. Ataupun pula ureuëng agam jeuet keudè imum, jak tajeumaah. Terbantu, ti meunyoe ureuëng inong su beu-o bak ibadat, ureuëng agam beu-o, nyan hana meujan beudôh. Lapang beudôh sigoe. Kana hana soe bantu. Kana ureuëng inong pih hana ibadat, ureuëng agam pih hana. Padahai faktor tertib kehidupan nyoe kon bak ibadah. Boh meunyoe suboh awai, nyan laén-laén pih tertib program. Tajak u kantô pih ka awai, tajak bak peue kheun bak dinah pih ka awai. Pakon? Kana ureueng inong pugoe. Boh meunyoe ureueng inong boh ibadat, pakon na beudôh. Ureueng meunyoe ka boh ibadat, nyan hana tertib itu nyang peukheun kehidupan teuh. Nyan mulai-mulai nyoe hana beres. Boh meunyoe ka teulat seumayang suboh. Ha, ka hana seumayang suboh, ka magun pih hana, boh teungoh 8 pih magun. Boh jak warong seupôt lé ureueng agam. Nya, ka keulontong di tiep beungoh. Ha? Nya, ban cara jih kah? Nyang keujeuet, membantu ureueng agam ék ibadat, kotor bak ureueng inong. Nya pertama. Dan lagi menolongi akan mendirikan agama. Lé nyan ureueng agam geutem peudeuh agama, tergantung bak ureueng inong toh nyang geupiléh. Nyang geupiléh keu jodoh ureueng nyang le ibadat, nyan gobnyan membantu agama. Dak keuneuk pajoh ata hareuem gobnyan ka itam lé peurumoh. Eh? Meunyoe ureueng inong nyang na agama, keuneuk pajoh ata hareuem lé suami, keuneuk peuduek nyoe, ikheun peurumoh bèk hai bang hai. Di noe rumoh ka taduek ka jeuet nyoe mantong. Hana payah tajak korupsi, hana payah peurunoe peurumoh. Karena yang merusakkan tatanan kehidupan ureueng agam peurumoh cit. Ureueng agam korupsi na, korupsi deh, ka 15 thon penjara. Padahai nyang nikmati peurumoh, nyang thon penjara ureueng agam. Taperiksa silop cingklak ureueng inong, si meuhai. Nggak watèe eu lé badan korupsi nyan lé KPK. Watèe ilôh kon peurumoh na, tah peurumoh na 500 juta. Peue tah 500 juta, peue dalam. Ureueng agam dompet brok sagai mo. Hah? Nyang peunikmati harta haram peurumoh, ti meunyoe peurumoh na agama, isaran göt. Maka pilihlah yang pertama ke agama. Nah. Ya. Dan yang kedua, sunat memilih akan perempuan yang banyak perangainya. Karena adalah yang demikian itu menolongi akan menyelesaikan pada berbuat ibadat. Nah, yang kedua, sunat tapiléh ureueng inong nyang göt peurangai, nyang göt sifeuet. Keujeuet tapiléh ureueng inong nyang göt sifeuet supaya membantu geutanyoe untuk mengosongkan tanyoe ngon khusyuk dan ibadat. Pakon meunan? Karena perempuan yang jahat perangainya dan lidahnya itu adalah mudaratnya itu terlebih banyak daripada manfaatnya. Nah, nyang keudua lom geutanyoe tapiléh ureueng inong nyang göt peurangai. Keupeue? Supaya geutanyoe ngon teunang bak ibadat. Karena ureueng inong nyang brok peurangai, brok lidah peugah, nyoe le mudarat ngon manfaat. Boh geutanyoe meuseu keunong teunak bak ureueng inong rab leuhô. Poh 12 lewat teunak teuh. Nyan lam seumayang meuganggu pikiran teuh. Deungon Allahu Akbar, meubayang babah ureueng inong. Hai teunak, wai, wai, pap asèe, ka meunan bahasa Aceh. Hana nyaman pikiran teuh. Maka tapiléh teuh ureueng inong nyang le saba. Nyan bak-bak ibadat khusyuk. Bak-bak takeureuja apa? Meunyoe tanyoe ureueng inong hana peue kheun tajam lidah, ureueng inong hana göt peurangai, nyan keu keureuja apa? Boh tanyoe 15 minèt idhôt droe teuh lôn tajak, tajak ceumeucah. Nyan teuntang peue tama nakon. Tacah peue kheun tacah bak kukoh, droe meucah bak limeng. Tacah nyoe, oh, leubeh atah na peureulèe tacah. Tuwoe teuh tahe, tutoe bli. Akeuh, roh tacah bak jengkol keudroe teuh. Hah? Taneuk cah uteuen, roh meucah nyang pakon na khusyuk. Maka geutanyoe peureulèe that ureueng inong nyang tapiléh beugöt peurangai. Bèk ureueng inong nyang panyang lidah. Ha, kan? Nyang le kuat gah ba. Ha, nyan nyang ka lheueh na, mana beugöt man. Lagèe ureueng salah bloe honda. Nyan nyang cerita jih keu cucoe, keu aneuk. Dan nyang beuna kira lom. Lagèe ureueng bloe honda ka salah bloe mesin, ka salah mesin. Ka teuma timang nyan dai. Eh? Nyang dang-dang rhot barot. Ah, ban. Dan tiada kuasa sabar pada lidah perempuan itu, melainkan orang dianugerahi Allah Taala pada aulia dan salihin. Nah, ureueng hai geusaba. Ureueng agam hai geusaba daripada brat lidah ureueng inong. Man soe nyang ék saba? Nyang keu aulia, ureueng-ureueng saleh. Meunyoe geutanyoe ureueng agam nyang biasa nyoe hai tasaba, maka piléhlah ureueng inong nyang bèk meucab, nyang bèk panyang lidah. Man kon tasaba, hai na huköm saba ureueng agam, tapi nyang geuanugeurah lé Allah ureueng agam nyang ék saba, nyan aulia Allah, ureueng-ureueng saleh. Nyan meunyo aulia Allah dak geuteunak, pih hana beungèh geuh. Miseue meurumpok lakoe ureueng inong nyan, peue keuh ureueng saleh. Aulia Allah, nyan dak geupoh, dak geulakèe soh, geukheun beurangkat pu, geukheun keudroe geuh aulia. Nyan meurumpok lakoe kon aulia. Hai geutheun. Cèk ôk geuh. Ha? Hai geupike. Maka tanyoe mempengaruhi perubahan bak ureueng agam, sukses gobnyan bak geuhareukat dan bak ibadat, nyan teugantung bak lidah ureueng inong. Maka geupiléhlah ureueng inong nyang gèt peurangai. Bèk meuganggu ibadat ureueng agam, bèk meuganggu keurija ureueng agam. Nah. Ya. Dan telah berkata setengah daripada ulama Arab, "Jangan kamu berkawin akan segala perempuan yang bersifat enam sifat." Ya, rupanya dalam hal nyan geupeugah laén. Ureueng ulama Arab geupeugah, bèk tameukawen ngon ureueng inong nam boh sifeuet. Ya. Yang pertama, alanahun, ya, yaitu perempuan yang banyak keluh kesah. Nyang peurtama nyang bèk tameukawen ngon ureueng inong, ureueng inong nyang le keuluh keusah, le meungeuluh. Ha? Watèe taeu meusirumoh hana bintéh, ka ipeugah tanyoe hana bintéh, blah déh ka iplaster. Ha? Watèe lheueh taplaster, ka ipeugah hana granit nyang meuhai, blah déh ka lheueh kujak saweue-saweue bak rumoh gob granit 500 ribèe sinoe, tanyoe ngon ija, bukon ngon ija layeue. Le meungeuluh soal ekonomi. Le meungeuluh soal keuhidupan. Nyoe hana gèt, han geubi meukawen ngon ureueng inong nyan. Hék teuh bak teuléh ni. Ya. Dan membanyakkan mengadu-ngadu akan hal. Padahal ia senantiasa menghiasi akan dirinya. Dan meunan cit bèk tameukawen ngon ureueng inong nyang le meungadu, le laporan. Laporan, laporan hana peunteng. Nya, le laporan nyang masukan. Di ka ipeugah nyoe hai bang hai beugöt takeurija, tanyoe beuna saba. Nya, nyoe keuh laporan nyang na sagai. Beulangöng ka beucoh, bajèe ka beukah, teuh tawoe. Ha? Nyan saja, laporan teuh. Pakon ipeugah meuteue nyoe pulan, nyoe pulen, aneuk ka jeuet ibeuet, aneuk ka sukses. Ya, nya, nyoe le hana muphom. Nyan meunyoe nyan meurumpok ureueng inong nyan ka hana cerai tanyoe. Peue hék di tiep uroe tanyoe, peue ya, peue buku. Ha? Nya, bèk le peue kheun, bèk le meungadu. Nyang keu tanyoe hana gèt le that lapor kon-kon bak peurumoh, bak suami teuh. Lapor nyang peunteng mantong. Nyan sinyak ka meunoe, sinyak ka meudeh, peureulèe péng bak bulanan, peureulèe nyoe, nyan jeuet. Bèk ata hana mungken. Nya. Dai tanyoe gadoh meuhiasi peugah. Maka berkawin dengan perempuan yang demikian itu menyelesaikan hati lagi, menyelesaikan hati lagi tidak diperoleh dalamnya kebaikan. Meunyoe nyan meurumpok ureueng inong atau nyang le keuluh keusah, nyang le meungadu-ngadu laporan sesuatu, nyan tanyoe hana teuntram até teuh, hana keubaikan. Hana keubaikan soal akhirat dan juga hana keubaikan soal dunia. Boh meunyoe ureueng inong hana gèt peurangai, le laporan nyang kon-kon, nyoe lam donya pih hék bak teumiki. Meurangkat saboh pukeuh ureueng agam nyang na gaji, hana nyaman teuh keurija. Lakoe kadang-kadang ureueng keurija kantô. Tanyoe i rumoh le meungeuluh. Roh gohlom geujak u keudè ka tapeusan kon-kon bak nyan. Nyoe meuneujak nyoe, bloe silop keu lôn ipasang, bloe bajèe. Bak geupike nyan teungoh keurija, teungoh geucap nyoe ureueng cap jih. Nyang keu ureueng agam lheueh hana muphom cap teuh. Apa hana nyaman pikeran, tapi kiban jih tanyoe. Teuh keuneuk jak, beugöt sambutan teuh. Salam-salam, tacom teuh-teuh geuh. Geupeugah keu sunat tanyoe. Eh, tameurumpok ngon ureueng inong teuh keuneuk jak. Makan wah geucom lam sigoe. Ada ka tuha. Oke, ka tuha kan sunat jih jih. Eh? Ya, ban. Ya. Nyan keuban keuh? Nyan hana keubaikan. Dan yang kedua, al-manah, al-manahun, yaitu perempuan yang banyak mampu membangkitkan atas suaminya dengan katanya, "Aku berbuat kebaikan baginya akan engkau, padahal engkau tiada kebaikan kami kepadaku." Nyang keudua, bèk sagai-sagai lom tameukawen ngon ureueng inong Nyang le ceukat-ceukat geubi sesuatu keu suami geuh. Nyan nyang gét tameukoh ngon ureueng inong nyan. Le bangkét meuseue, le umat-umat. Atah nyang ka geubi suami sisibu pue, kayém geuceukat-ceukat. Nyan, kayém geubi keu suami kadang na geuputang péng 50 ribèe. Seungoh seupok geuceukat. Meuseue kadang suami geuh ureueng hana péng, geukheun tabi péng 50 ribèe, hana kulong, hana ngam lông kot. Dusa kubayeue. Ka sibuleuen na, mantong nyang ceukat-ceukat. Nyoe peue ka trok watèe. Peugah wa uroe nyoe ka sibuleuen. Landang teungeut mantong ceukat 50 ribèe nyan. Nah, peue-peue pemberian peurumoh terhadap suami, ceukat-ceukat, nyan hana gét meurumpok ureueng inong model nyan. Gadoh ceukat-ceukat pemberian peurumoh terhadap suami. Iban cit beulagèe Siti Khadijah keu Rasulullah. Dit na kaya Siti Khadijah, janda kaya geumeukoh lé Rasulullah. Bina harta Khadijah habéh mandum keu Rasulullah. Hai keu Rasulullah demi perjuangan agama. Nyang keu basa-basa keuneuk klik. Rasul peukheun Khadijah. Klik mon. Tanyong lé Rasulullah, keupeue taklik? Peue susah seudeh péng ka abéh bak lôn. Kon, lôn klik nyoe ya Rasul, kareuna hana neuteupeue bi lé keu Rasulullah, peue atra nyang ka lôn bi, maka lôn klik. Nyan ban Khadijah geuklik kareuna hana peue geubi lé. Keu geutanyoe taklik kareuna geupeuhabéh. Ah, teuta eu manok ka geupeuhabéh geuh nyan lam geurupoh, ka inan tabak geurupoh ka sigoe rôn taklik. Teuta eu lam poh keurameng, kameng Banggali ka geupuloe geuh nyan. Ulôn teuingat jilamé ka geumutang geuh nyan. Nyan ka geucok pri geumutang taklik. Ya. Nyan geupeugah meunyoe ya uma-uma sidroe peurumoh peue nyang ka ibi keu suami, nyan gét. Dan meunyoe gohlom tameukawen, han geubi meukawen ngon ureueng inong nyang kuat ceukat-ceukat model nyan. Nyan, mang ka tateu'oh keuturonan biasa. Hai keuban taneuk eu ngon, eu bak kak nyang ka lheueh kawen, kiban ngon suami jih. Hah, keunan damai ngon suami, na harmoni ngon suami. Adapun meunyoe hana, ta-eu gobnyan dua mak-mak jih. Ta-eu kiban lakoe, peue na model mak takuat jai lakoe arot. Nah, ka tadeungoe, tadeungoe keuluwarga nyan. Kareuna nyan genetik, keuturonan geupeugah. Ka? Lagèe ureueng meucre cit. Meunyoe ayah kuat meucre, aneuk kayém nyan cit. Nah, ka? Le keu nyan. Maka tanyoe lam hal ta-eu jodoh, ta-eu keuturonan lé. Bak-eu bak mak ai kiban jih ngon ayah ai, na tom karu. Oh, kadang-kadang na kak ai nyang ka lheueh kawen, ta-eu ngon kak nyan na karu. Ban ta-eu, oh, sang hana damai ureueng nyan. Ngon ayah ngon peurumoh pih damai, ngon kak ngon semua nyan pih damai. Nyan ta-eu teuk, berarti nyan cocok karakter nyan keu ureueng inong geutanyoe. Nyan, kareuna nyan meupeungaruh. Meunyoe di mak pih ka peuringgo jina buta. Jika nyan hana peue cara nyan, tanyoe keu jina buta, blang ledeh buta. Nyan meupeungaruh di neugara kan. Teutap jih meupeungaruh lam, peue kheun lam keuturonan. Maka geuyue rot na ilèe. Nyan, ya. Nyan ban, maka peugah teuk, bèk tamita ureueng inong nyang kuat ceukat-ceukat suatu pemberian terhadap suami. Nyan. Ya? Oh. Nyan keuban. Aladum, bak gangga setia. Gohlom nikah sapeue ka jok ureueng peue kah? Nyan, bak. Ya. Dan yang ketiganya hananah. Hananah, ha? Hananah, yaitu perempuan yang ingin kepada suaminya yang lain dan ingin kepada anak daripada yang lain, inilah setengah sifat yang wajib menjauhkan daripada berkawin dengan dia. Nah. Ya. Yaitu perempuan yang ingin kepada suaminya yang lain dan ingin kepada anak daripada yang lain. Inilah setengah pada sifat yang wajib menjauhkan daripada berkawin dengan dia. Ha. Nyang keu lhèe geuyue lom ureueng inong, bèk tameukawen ngon ureueng inong galak keu suami laén. Galak keu lakoe gob, lakoe droe na. Galak. Lheueh nyan galak lom jih beuna aneuk bak ureueng agam laén. Nah, beuna aneuk, peulom kadang-kadang hana aneuk. Nah, galak nyang gèt ongkoi ngon apa nyan, nyang apa nyan sang na aneuk. Ngon droeneuh tan. Nyan jeuet bak peugah bak ureueng agam. Ka hana tan keudeh. Hah? Nyan teusinggung geuh nyan. Boh ka jak ngon apa jih keudeh, ka meunan teuk ujong-ujong. Ha, enteuk ka na muphom nyoe, ka bahasa na gèt lé. Kiban cit tanyoe, bèk sagai-sagai galak keu suami laén. Teukeudi memang geutanyoe kadang-kadang hawa that aneuk, bèk galak teuh bak aneuk ureueng agam laén. Nah, bèk taboh cuntoh. Teungoh tawék-wék ngon suami teuh, "Hei, hai bu, nyang apa nyan?" 12 peuduek lam moto. Nyan ka raseuki, ha, nyan bèk tapeugah-peugah, meunan keudeh. Ka hana tan keudeh ka. Bèk galak teuh, yaitu bak ureueng laén aneuk miet. Nah, nyan geuyue peugadôh, geuyue peujiôh bèk na ureueng inong nyan. Nah. Dan nyang keupeuet hazaqah, yaitu perempuan yang melihat akan tiap-tiap suami, maka ingin ia akan dia, dan memberati akan suaminya akan membuli dia. Yaitu perempuan yang melihat akan tiap-tiap suatu, maka ingin ia akan dia, dan memberati akan suaminya akan membuli dia. Nyang keupeuet bèk sagai lom tameukawen, ureueng inong peue nyang ieu ipeubrat lakoe. Peue nyang ikalon i keudè, peue nyang ikalon bak saboh teumpat, nyoe jak paksakan jak peubrat suami yue bloe. Nyan meunyoe teukeudi meurumpok ureueng nyan, nyan han geupeujiôh, han geumeukawen. Peue nyang deuh, jak keudè nyan deuh toko bajèe, deuh jilbab, ka ibloe jilbab. Péng that ureueng agam nyan, maka ka iyue mutang. Jak likot keudeh bak toke. Ka kusèk nyoe meunyoe hana ka kubloe na habéh kuat kuwoe ka kutang siat. Ka meuramah na bak jilbab sikrek. Nyan deuh bak geureubak cindoi, ka geureubak cindoi inan silom. Maka gobnyan meunyoe geujak keudè trauma. Ha, geujak li. Nyan geutanyoe hanjeuet. Meupeukeun hanjeuet geutanyoe ureueng inong, tajak peubrat-brat suami lam hal peumeulian. Peue nyang taeu tayue bloe, keucuali suami na péng. Nyan pih hana göt, dak na péng pih bèk le that tapaksakan untuk tabeuratkan gobnyan taibloe sesuatu nyang hana mampu. Ya, peu kheueh lam untuk keubutuhan pribadi tanyoe, atau keubutuhan lam keuluwarga tanyoe, atau lam rumoh tangga tanyoe bèk. Kadang-kadang han geupeunuhi gobnyan. Karena tanyoe bak peunoh ureueng inong, meugeupaksakan buet nyang hareuem, mutang keunoe, mutang keudeh. Teuda utang gobnyan untuk peutroh peurumoh geuh. Nah, peue nyang na, peue nyang deuh yue bloe. Nyoe makanan hom lah sigoe-goe kah. Nyoe, peue nyang deuh, lheueh cindoi ka bakso, lheueh bakso mi celuek. Watèe woe keudè beu raya pruet. Ya? Nah, ka lheueh geubi ie teuh nyan sigoe nyan tèk-tèk deungon panah, ha, phon tèk-tèk putéh pakai saka, ha, ka jeuet nyan lé. Raya awai, saya ka dupat keudè mantong bèk, peue keu mantong beusot, ha? Nyan ban. Ya. Nyang keuban, ka hanjeuet teuh tapeubrat suami, yue bloe siupoe. Watèe kheun peubrat hana mampu nyan. Ya, hana mampu seucara fisik, hana mampu seucara mental. Nyan bèk tapaksakan. Ya, ban. Ya. Ataupun kadang ureueng agam le péng. Tapi seucara mental han geudeuh jak bloe. Ka tapaksakan beu gobnyan jak bloe. Pane geujak jak lé. Kadang geujak bloe tah dalam geutanyoe, tajak bloe bak gobnyan. Nyoe droeneuh jak bloe cut bang, treun moto. Pane geujak nyan, mutong lôn bôi nyan. Geuboh, geuboh lôn, lôn bôi 80 keudroe geuh. Nyan, jadi bèk tapaksakan. Ha. Dan yang kelima, bazarakah, yaitu dua makna. Pertama, bahwa adalah perempuan itu memanjang-manjang hari, melanjutkan akan makanan, dan memperhiasi akan dirinya, supaya adalah mukanya berkilat-kilat. Nya. Nyang keulimong, bèk tameukawen ngon ureueng inong barakah. Nyan dua boh makna. Nyang peurtama makna nyan ureueng inong nyang gobnyan geupanyang-panyang trép pajoh makanan, le makanan. Ureueng inong raya makanan. Nyoe bèk han geubri meukawen. Nyan abéh teupeu nyang na pih. U keudè hana pri-pri jak. Nyan pih hana putôh dapat silop pih ada ba. Watèe taba pih ka ipajoh makanan biasa. Ipajoh nyang ék tabloe tanyoe. Luar biasa. Mapo geuh mi gatok bakso lom. Itanyoe keu ulèe teuh teuki. Oh, ka geuba sigoe-goe lé ureueng agam ka saloh-saloh kadang pat teuneujôh woe piôh keudè. Nyang biasa tapajoh. Dia pada-pada siwong sikrek, ka troe cit. Nyoe bada pih beuna, rumpua sati beuna. Sati, sati apa lé? Ha, sati apa laén, eh? Ya. Nyan hana ureueng inong nyang le makanan meurumpok. Dan memperhiasi akan dirinya. Supaya adalah mukanya berkilat-kilat. Ureueng inong nyang kuat iyah droe. Ureueng inong fashion keu nah. Ha, nyan jih ureueng inong meurumpok nyang kuat iyah droe. Han sép péng pahala nyan. Lagèe ureueng kaya peugah, biaya perawatan muka mantong nyan, tuboh mantong lé sidroe ureueng inong, 30 juta sibuleuen. Lé awak Jakarta, 30 juta, na 50 juta. Man mita bloe moto 11 kamoe kok. Nyoe ngon lip di nan yum. Maka engkah hana mampu. Maka tanyoe geupeujiôh, bèk sagai-sagai tameukawen ngon ureueng inong nyang kuat iyah droe. Ha. Kon makna hana yah sama sekali, bèk brat that, nah. Nah. Nyan ban. Dan bergiling-giling. Ha, dan makna yang kedua, bahwa kebanyakan ia memarah, ha? Ha. Dan makna yang keduanya bahwa kebanyakan ia memarah atas makanan dan tiada makan melainkan dengan sendirinya. Nyang makna nyang keudua, ureueng inong nyang han jeuet tameukawen lom, ureueng inong nyang kuat beungèh keu makanan. Teuh tabloe tanyong eungkôt nyoe, teuh tapuwoe rumoh ka krô geuh. Gobnyan kadang-kadang hawa geuputra eungkôt-eungkôt gantuek, tapuwoe kadang-kadang tapuwoe peue kheun biléh-biléh bu. Ka krô geuh. Kiban jih tateurimong. Putra nyang geupuwoe eungkôt masen, eungkôt masen tateurimong. Bahkan tahibur keudroe bak suami teuh. Untông teupeubloe eungkôt, peue kheun eungkôt masen nyoe. Trép-trép keu hawa lôn. Bèk tapeugah nyoe neubloe, cangklot mandum. Nah, mudah kah? Nyan meurumpok ureueng inong ka abéh teuh. Kiban cit saba peue nyang tabloe, peue nyang geupuwoe lé ureueng agam. Peue keuh kueh, peue keuh eungkôt, peue bu. Walau keudeh bak até han tateurimong, tapi kareuna tanyoe sidroe ureueng inong tateurimong. Eungkôt peue geubloe-geubloe geuh, ma hawa sigoe-goe, tapeugah. Nyang sang hawa eungkôt geurupoh bui. Nyang ka trép nyoe eungkôt masen, nyoe bèk sampai tapeugah. Bèk takheun barang keupeue. Baroe eungkôt masen, nyoe eungkôt masen, sang singoh masen cit lom. Nyoe can masen mandum. Ha, kah? Nyan jeuet. Nyan ban. Nyan jeuet lé. Ka. Dan tiada makan melainkan dengan sendirinya. Dan hana gèt lé ureueng inong asai seumajoh sabe sidroe. Ha? Ulôn tanyoe taduek kadang-kadang na ramé-ramé di rumoh. Bèk sidroe tapajoh lam keumah. Troh bak mi caluek saboh tabloe tapajoh sidroe teuh. Nyan na péng bèk tabloe mandum. Bèk peue kheun nyang keu ureueng tuha, jak cakheun lam keumah keuh. Jak tiek ôn teuk u luwa. Jak tiek mi ôn u luwa, jak tiek tapé luwa teuk. Ye adék ipar kalon teuk. Oh ma, rupanya na geupajoh saté dalam. Kiban cit kebersamaan. Hana gèt sidroe ureueng inong bila makan sidroe. Kiban cit makan bersama. Nyoe ubé keumudahan. Ya, bèk sidroe seumajoh. Bèk lam kamba nyan na su babah luwa. Klok, klok, pajoh keurupuk dalam. Nyan ban jalan. Lagèe mi nyang pot iko. Kan sidroe pajoh. Ya. Dan tiap-tiap suatu yang ditegakkan oleh suaminya akan dia, maka mengata ia, kurang lagi sedikit, tiada mencukupkan. Nah, jadi, meunan cit 'oh watèe na peuingat, na sibuk peue lé ureueng agam geubloe, ikheun lé ureueng inong, nyoe han sép, nyan hana gèt ureueng inong. Kadang-kadang peue geubloe breueh, geubloe saka, geubloe eungkôt, ka tapeugah han sép. Kadang-kadang geubloe saka sikilo. Ka han sép nyoe meunan dua. Teuh habéh dah bloe lom, pun susah teuh. Geudeh deuhah sabe, kah? Nyan, eungkôt masen meunan cit, boh manok meunan cit, bèk tapeugah han sép. Pajoh kana ilèe teungoh bloe lom. Bèk guna saboh bapeue neubloe. Abu meugiloe inan keudroe bukah, eh? Nyan. Ka. Nyan ka abéh peugah ureueng nyang jeuet meukawen. Oh, saboh teuk. Dan yang keenam, sadakah, yaitu perempuan yang banyakkan akan perkataan. Ureueng inong le haba. Nyan han geubri meukawen. Eh? Nyan nam macam. Ureueng inong nyang le haba, nyoe han geubri meukawen. Walau haba gèt geuh, pokoknya hana piôh-piôh peugah haba. Teuh taba bangon sigoe-goe, hana teutumpok peugah haba, tanyoe jih peugah haba. Bah keu tatumpang keuh, taduek inan tadeungoe haba jih mandum teuh. Ha? Nyan meunyoe nyan han jeuet keubuet. Kiban cit ureueng inong nyoe bèk le haba. Watée geuba lé lakoe lé suami sigoe-goe bak syara geuhnyan, bak teumpat ngon geuhnyan, taduek keudroe sikrék-krék tapeugah haba. Bék meulayeue tatamong geutanyoe peugah haba. Ureuëng laén sangat-sangat dah haba geutanyoe peugah phom. Ya? Ya. Nyan lagée, ya. Ya. Dan kata Saidina Ali radhiyallahu anhu, bermula yang terlebih jahat sifat laki-laki itu, yaitu yang lebih banyak bagi sifat perempuan, yaitu tiga perkara. Nah. Dan kata Saidina Ali radhiyallahu anhu, bermula yang terlebih jahat sifat laki-laki itu, yaitu lebih baik bagi sifat perempuan, yaitu tiga perkara. Na lhée boh peukara sifeuet, nyan meunyoe bak ureuëng agam hana gét. Tapi meunyoe keu ureuëng inong gét. Nyan, lé ka? Meunyoe keu ureuëng agam hana gét, tapi ureuëng inong gét. Peurtama, bukhlu, yakni kikir. Karena bahwa sungguhnya apabila ada perempuan itu bakhil, maka memeliharakan akan harta suaminya. Meunyoe ureuëng agam nyang kikir nyan gét. Tapi meunyoe bak ureuëng inong geuyue kriet. Keujeuet ureuëng inong geuyue kriet, supaya ureuëng inong nyoe ngon geujaga harta suami geuh. Ya, nyoe kon kriet beulebihan. Kiban cit meuteujih, harta suami geujaga. Seukadang-kadang suami